Онтон Таатта улууһугар эмиэ кэнники кэмҥэ коронавирус дьаҥынан ыалдьыы түбэлтэтэ элбээн эрэр, ордук оҕо аймах ортотугар үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Улууска вакцинацияны ылыы күн бүгүн 77 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Таатта улууһугар коронавирус ону сэргэ тумуу ыарыыта үрдээн лаборатория үлэтэ хас эмэ бүк элбээтэ. Өрөбүлэ суох икки сменанан анализ оҥорор түбүгэр түстүлэр. Лаборатория ыарыы туруоҕуттан күүһүрдүллүбүт режиминэн үлэлиир. Күн бүгүн лабораторияҕа 13 үлэһит баар. Күҥҥэ ортотунан тыһыынчанан анализ оҥоһуллар. Общеклиническай, гематологическай, биохимическай, серологическай, ПЦР, ковид анализ оҥоробут. Ыарыыны бопсорго бары дьаһал ылыллан турар. Ол курдук оперативнай штаб быһаарыытынан аралдьытар, сааратар тэрээһиннэр, спортивнай күрэхтэһиилэр ыарыы намтыар диэри бобулуннулар. Атыы-эргиэн кииннэригэр, кафеларга, онтон да атын общественнай сирдэргэ QR-кодунан киирии бэрээдэгэ олохтонно. Атын улуустартан кэлиини, республика таһыттан кэлиини улахан хонтуруолга ылыы буолла. Уонна манык аччатарга үлэ бара турар. Ону таһынан вакцинация үлэтэ сүрдээх улахан былаанынан бара турар. Үөрэх тэрилтэлэрэ, оҕо уһуйааннара ыарыы туругуттан көрөн дьиэттэн олорон үөрэнэллэр. Биир бастакынан улуус киинин оскуолалара, эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ бу көрүҥҥэ көспүттэрэ. Уһуйааннарга дьуһуурунай группалар тэрилиннилэр. Хомойуох иһин, кэнники күннэргэ атын нэһилиэктэргэ эмиэ маннык дьаһаллар ылыллан эрэллэр. Хас биирдии тэрилтэ иннэ бэлэм. Оннуттан наада буоллаҕына оскуола компьютерын игин уларсан, элбэх оҕолоох ыалларга даҕаны, уонна суох буоллаҕына оттон эмиэ ити хардартаары уларсан эмиэ үөрэнэ олороллор. Оннуттан араас технологиялары барытын туһаналлар. Онно үөрэх да барбыта, оннуттан үрдээҕин баһылаатыбыт диэн этэбит. Онон үөрэх хаачыстыбата интэн түһүөх уохтаах. Административнай хамыыһыйа уонна ис дьыала отделениетын үлэһиттэрэ биирдиилээн дьон тэрилтэлэр санитарнай ирдэбили хааччахтааһын миэрэлэрин тутуһалларын тус хонтуруолга ыллылар. Сэрэтэр өйдөтөр үлэ тиһигин быспакка ыытыллар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха сирэ, күнтэн күн.